Pista llena, ¿ok? Lo dice. Venga, salvador esa noche, dice. Y eso sigue. Vamos a ver el ambiente de todos ustedes, Filmaciones Pérez. Desde tu frente, desde tu cuello, también tu cuerpo muy suavemente. Y échale humo, ingeniero, échale humo. Desde mis labios de lado a lado, de arriba abajo toqué tu piel. Y un día te fuiste sin despedirte. No sabía lo que perdía y me castigo todos los días al no tenerte. Solo vivo de tus recuerdos, solo suspiro, pues te he perdido, ahora no sé. Y un día te fuiste. Y vamos a ver las lucecitas arriba, señores, arriba, arriba. La música en vivo para todos ustedes. Y este video se va hasta YouTube, señores. ¿Y dónde están mis botas? Y eso se baila. ¡Hey, hey, hey! Saltando sin parar. Y saltando. Vamos juntos saltando, señores. Saltando sin parar. Hey. Saltando sin parar. Y todos aplaudiendo. Y vamos levantando las manos, las luces arriba, señores. Porque esto va a quedar grabado con Filmaciones Pérez. Venga, un saludo para todo el cuerpo técnico. Sonido DAS. Hace que todo esto sea posible para todos ustedes. La música en vivo para la gente del Facebook. Y seguimos con la música mezclada, DJ Anthony. Y eso se va de bailar saltando. El ambiente está al 100% gay. Vamos las manos arriba, señores. Las manos de las chicas solteras.
aquellos que le van a la América, señores. Ahora vamos a ver a dónde están los caballeros que le van a las Chivas Rayadas del Guadalajara, señores. Y arriba el Puebla. Venga, dice.